soutik mwahu maing ko. Mwohn mehkoaros, I men wia ahi kaping ong Samatail Koht pwehki sapwellime kalahngan, sapwellime limpoak me kolehng emenemen kitail mour pwe kitail en kak pil ehu tuhpene mehlel nan dipwisoun doadoahk wet. Soutik en rahn wet, mwohn atail pahn doulahng nan dahme kitail pahn ehukipene, I men kapehse Iedei Soster, ahi last name Inga. Ngehi mehn Madolenihmw. I mweidehng Krais ahi mour nan pahr 1996. Oh iei ministry en Ephraim me sharehiong ie mahsen en Koht me kahrehiong ei kak diarada komour wet oh ngehi mweidehng Krais ahi mour. Kahrehda soutik en rahn wet, I kamehlele me kaidehn sapwungala ieu me kitail kak ehukipene soutik en rahn wet, ahpw wia pilahn en Koht oh koasoandien Koht kitail en ehupene nan dipwisoun doadoahk wet, pwe kitail en kak ehukipene sapwellimen Koht mahsen. Eri mwohn atail pahn doula nan sapwellimen Koht mahsen, I men pekihda kitail en ehupene oh kitail kapakap. I pahn weliantailda ni sansal, a emenemen kumwail kan koaros me doudahr oh pil patehng ie nan dipwisoun doadoahk wet, kitail ehupene oh kitail kapakap. Kitail ehupene, kitail kapakap. Samat Koht kalahngan, komwi Koht limpoak, komwi Koht kalahngan, Koht sarawi, Koht me ketin kapikada lahng oh sampah, audepe kan koaros. Komwi me Kaun en kaun, Nanmwarki en nanmwarki kan. Jehovah Jireh, Jehovah Elohim, the Most High God. Komwi Koht emen me duduwehte aio, rahnwet, pil pahn kohkohlahte. Komwi Koht emen me sohte kin wekila. Soutik en rahnwet I patohdo pahn kupwuromwi, Maing Samat Koht kalahngan. I peki mehlel, Maing Koht, sapwellimomwi kaweid en Ngehn Sarawi pohn ahi mour, Maing Sahm. Nan doadoahk wet, Maing Sahm, I sohte kak pein wia doadoahk wet ma komwi sohte pahn iang ie, Maing Sahm. Ahi peki, Maing Sahm, mehlel komwi en ketin doadoahngki paliwar wet, Maing Sahm. Paliwar wet e wiahte dipwisou doadoahk ehu, Maing Koht. Ma sohte me pahn doadoahngki dipwisou wet, dipwisou wet sohte kak wiahda mehkot. Ahi peki, Maing Sahm, komwi en ketin doadoahngki dipwisou wet pwe en kak pousehwei sapwellimomwi mahsen ong irail kan koaruhsie me doudahr oh iang rongorong ansou kiset, Maing Sahm. I peki, Maing Koht, Ngehnomwi Sarawi, Maing Koht, me pein komwi ketin mahsanih me komwi pahn ketuwei oh komwi ketin kadarodo pwe en wia sounpadahk oh sounkaweid, Maing Sahm. Ih me I luke soutik en rahnwet pwe en wia sounpadahk oh sounkaweid soutik en rahnwet. Maing Samat Koht kalahngan, I doadoahngki manaman oh pwung me komwi ketikihong ie, Maing Sahm. I saliedi sang soangen widingen imwintihti me pahn soangen kesikerda oh soangen wia mehn kerem soutik en rahnwet. Ni mwaren Sises Krais, I kauwehla omw doadoahk koaros, I kupweledi, risidi, I usada sang kauwehla ni manaman en mwaren Sises Krais. Omw widing koaros I kasohrehla ansou kiset ni manaman en mwaren Sises Krais. Oh tepel ndaiong me sohte manaman, sohte omw pwung en kedirepw ni soutik en rahnwet. Rahnwet I doadoahngki manaman en mwaren Sises Krais oh kausuhkasang ni mwaren Sises Krais. I declare soutik en rahnwet me soutik en rahnwet pahn wia sapwellimen Koht soutik, Maing Koht, me komwi pahn ketin mahsanihong sapwellimomwi aramas kan. Sahm, kalahngan en komwi, Maing Sahm, iet paliwar ehu, Maing Sahm. I wadohng komwi, Maing Koht, en wia dipwisoun doadoahk, Maing Koht. Doadoahngki paliwar wet nin duwen kupwuromwi, Maing Sahm. Maing Sahm, irail kan koaros me pil pahn rongorong ngilei, Maing Sahm, soutik wet, I peki, Maing Koht, komwi en ketin minister nan mohngiong kan, Maing Koht. Kamwuterek mohngiong kan, Maing Koht. Ritingada wasahn korong kan, Maing Koht, pwe ni arail pahn rong sapwellimomwi mahsen, Maing Koht, sapwellimomwi mahsen, Maing Koht, e kak diar pwel mwahu soutik en rahnwet. Mohngiong kan en wia pwel mwahu ong sapwellimomwi mahsen, Maing Sahm. Maing Sahm, kalahngan en komwi, Maing Sahm. Sahm, mepwukat koaros, Maing Sahm, se wiahki ehu pahn kupwuromwi, Maing Koht, oh peki ni mwaren Sises Krais. Maing Sahm, lingan en doadoahk wet, kaping unsek, Maing Sahm, sohte emen kiht me warehng ahpw komwi kelehpw, Maing Koht. Kahrehda se kihong komwi mehkoaros, Maing Koht. Kaping, lingan, wahu en ong komwi kelehpw ni mwaromwi at Kaun, at Sounkomour, komwihte Sises Krais, at Kaun Lapalap. Kitail koaros ehupene koasoia, Amen, amen, amen. Kalahngan en Koht, kalahngan en Koht, oh pil kalahngan en Koht. Soutik en rahnwet, I kamehlele me tohto doudahr pohn line pwe ren iang patehng ehupenen soutik en rahnwet, oh I kamehlele me miehte me pil wia pwapwand. Ahi kaping e doke mehlel kitail koarusie me pahn ehupene nan dipwisoun doadoahk wet soutik en rahnwet. I kamehlele me soutik en rahnwet kahrepehte ieu me kitail patohkihdo pwe kitail en rong sapwellimen Koht mahsen. Eri I kamehlele me ih mahsen wet me Koht pwilikihdi nan mohngiong pwe I en kak pousehiong emenemen kitail koaros soutik en rahnwet. Ma komw ketin ieiang ie soutik en rahnwet, ahi pekihda komwi en ketin pahkala sapwellimomwi Pwuhk Sarawi en kitail ehupene nan sapwellimen Koht mahsen me pahn sansalehng kitail nan pwuken Sohn, irelaud 15, iretikitik 1. Ma komw diarehr wasa kiset, iretikitik 1 kohdi lel iretikitik 6. Ma komw diarehr, a kitail ehupene, kitail wadek me mahsanih: Ngehi me tuhkehn wain mehlel, a Semei o soumwetemen. Rah koaros me wasasang ie ahpw sohte wa, Semei o kin ketikihsang. E kin kohkoh rah koaros me kin kapwarehda wa, pwe ren pil wa tohtohla. Kumwail mwakelekelkidahr mahsen kan me I padahkihong kumwailehr. Kumwail poadohng ie, oh I pil pahn poadohng kumwail. Ma kumwail sohte pahn poadohng ie, kumwail sohte kak wa. Duwehte rahn tuhke pwoat pil sohte kak wa ma e sohte poadohng ni kahlepen tuhkeo. Ngehi me tuhkehn wain oh rah kan kumwail. Mehmen me poadohng ie oh ngehi ong ih pahn uhdahn wa tohto, pwe kumwail sohte kak wia mehkot ma I sohte pahn ieiang kumwail. Mehmen me sohte poadohng ie pahn lekdekla oh mengila, duwehte rahn tuhke pwoat. Soangen rah pwukat pahn kohpene oh lekdeklahng nan kisiniei, wasa me re pahn isihsla ie. I kamehlele me ni ei wadwadekte mahsen wet, komw inenen pil wehwehkier mahsen wet pwehki Ngehnen Koht me ketiket rehmwi pahn ketin kawehwe mahsen wet. Ahi men patehngte oh pil sewese mehlel kapatahieng dahme Ngehnen Koht pwilikihdi nan mohngiong pwe I en ehukihong kitail soutik en rahnwet. I oaralapki oaralap ieu soutik en rahnwet me mahsanih, kumwail poadohng ie. Kumwail poadohng ie. I kamehlele me nan wasahn wadawad wet, Sises kaskasalehiong kitail me ih me tuhkehn wain mehlel, a ih kitail me wia rahn tuhkeo. Oh e pil mahsanihte, ma kumwail sohte pahn poadehng ie, kumwail sohte kak wiahda mehkot. I kamehlele me ih mahsen wet me Koht pwilikihdi nan mohngiong pwe I en wadohng kitail soutik en rahnwet. Ni ansou me I medemedewe wasahn wadawad wet, Sises mahsanih, ngehi me tuhkehn wain mehlel. Ni ei medemedewe mahsen wet, Sises mahsanih, ngehi me tuhkehn wain mehlel. Ni ansou me I wia medemedewe, ngehi pil wia kapakapki Koht en pil kaweidkin ie wasahn wadawad wet. A Ngehnen Koht kaweidkin ie wasahn wadawad wet me pil mie tuhkehn wain likamw. Pwe ma mie, ma sohte tuhkehn wain likamw, a Sises pahn mahsanih, ngehi me tuhkehn wain mehlelo, ngehi me tuhkehn waino. A pwehki e mie soangen tuhkehn wain me pil iang wie kohkohseli, me pil pahn wia sili mehn kaliselipingi atail madamadau de atail mour. Ih me Sises mahsanih, kasalehiong kitail, ngehi me tuhkehn wain mehlel. Ma kitail pahn wadek nan sapwellimen Koht mahsen me kohsang nan pwuken Sohn 8:44, e pahn kasalehiong kitail, dene, kumwail kadaudok en tepel, pwehki iei ih samamwail, oh kumwail kin nantihong kapwaiada mehkan me samamwailo kin inengieng. Sangete nin tapio ih soun kamaramas emen, oh sohte kin miniminiong me mehlelo, pwehki me mehlelo sohte mi reh. Ni ansou me e kin koasoia likamw, e kin wiewiahte, pwe e ahnlahr pwehki ih likamw men, oh pil semen soangen likamw koaros. I kamehlele wasahn wadawad kasalehiong kitail me pil mie mehmen me wia semen likamw koarusie. Ma mie, Sises mahsanih, ngehi me mehlel, tuhkehn wain mehlel. Ma Sises mahsanih, ngehi me wia semen mehlel koaros, a tepel ih me wia semen likamw koaros. Ma Sises me wia tuhkehn wain mehlel, tepel ih me wia tuhkehn wain likamw. I kamehlele me ni ei wadwadek wasahn wadawad wet, e inenen sansalehng kitail koaros soutik en rahnwet. Eri Sises me wia semen Mehlel koaruhsie, tepel ih me wia semen likamw koaruhsie. Nan pwuken Sohn 14:6 Sises mahsanihong sapwellime wahnpoaron ko, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kohla rehn Semei ma sohte ngehi. Kerenieng soahng koaros me mahsen en Koht kin kasalehiong kitail, e kin mie pelien. Sangete nin tapio leledo rahnwet, uhdahn ansou koaros, ma kin koasoia likamw, a pil mie mehlel. Ma koasoia mour, a pil mie mehla. Ma koasoia ahl tehlap, mie ahl tehtik. Ansou koaros e kin wie pelipeliali. Sangete nin tapio, ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail nan pwuken Genesis, ansou me Koht wiahda mwetuwel en Ihden, e wiahda soangen tuhke koaruhsie oh ndaiong Adam oh Ihp, kumwa kak kang wahn tuhke koaruhsie, a pil mie tuhke riau nan warangen mwetuwelo me Koht mahsanihong ira, kumwa sohte pahn sair tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme soh. Tuhke riau mi nan warangen mwetuwelo. Ehu tuhkehn komour, ehu mehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme soh. I kamehlele me soahng pwukat koaruhsie e kaskasalehiong komwi oh ngehi me Koht ketikihong komwi oh ngehi pwung en kitail en pilada dahme kitail anahne momourki. Ma ke kamehlele ie, ke kak iang koasoia amen. I kamehlele me uhdahn Koht sohte lidere ahmw pilipil oh ahi pilipil. Soahng ehu me keieu kesempwal me Koht sohte lidere ahmw pilipil oh ahi pilipil. Kitail anahne pilada. Kitail anahne pilada mehnia tuhkehn wain me kitail pahn poadehng. Sises mahsanih nan sapwellime wasahn wadawad me kitail ahpwtehn wadek dene, Ngehi me tuhkehn wain mehlel, kumwail me rahn tuhkehn wain. Kumwail me rahn tuhkehn wain. Maing ko, ma I pahn kasalehiong kitail mahlen wet, e pahn ekis sewese kitail nan wasahn wadawad me kitail songosong en men ehupene soutik en rahnwet. I kamehlele ma I pahn kasalehwei tuhke pwoatet, ke kak kilang oh ke ese me tuhke ieu met, ahpw ke sohte kak kasawihda soangen tuhke da ieu met. Ke kak kasawihda soangen tuhke da ieu met? I kamehlele me ke sohte kak kasawihda, pwehki sohte rah, sohte teh, sohte wa. A I kamehlele ma I pahn kasalehiong komwi tuhke pwoatet, ke kak kilengdohte oh kilang tuhke pwoatet, ke ese tuhke da ieu met. Dahme kahrehda komwi kak kilang oh wehwehki soangen tuhke da ieu met? I kamehlele pwehki tehkat oh wa kat. Tehkat oh wa kat kasalehda tuhke da ieu met. I kamehlele me mahi pwoat met. Ke kak kilengdo oh kilang me mahi pwoat met, pwehki wa kat tuhke da ieu met. A Sises mahsanihong kitail, kitail me wia rahn tuhkehn wain. Pwukoahn rah en kasalehwei wa. Tuhke koaruhsie, uhdahn ansou koaros, wa kin pwerweisang ni rah. I kamehlele me Sises pil ehu katakatamanki komwi oh ngehi rahnwet, me kitail me wia rahn tuhkehn wain mehlelo. Kitail me pahn kasalehda wahn tuhkehn wain mehlelo ni sampah. Aramas kan en kak wehwehki tuhkehn wain mehlel, re pahn kilang rehmwi oh rehi. Soangen tuhkehn wain mehlel me kitail me pahn kasalehda. Soangen wahn tuhke da me kitail me pahn kasalehda. I kamehlele me ni ansou me kitail kin kilangada tuhke kan, kitail kin kak kilangete tuhke kan, kitail esehki ia mwomwen tuhkeo. Ma kitail pahn wadek nan pwuken Luk 6:44, dene kitail kin ese tuhke koaros. Wahrail kan sohte me kak. Dene kitail kin ese wahn tuhke koaros. Wahrail kan sohte me kak dolungasang wahn wain ni tuhke tekatek kan, de dolungasang kehngid ni tuhke leles. Kitail sohte kak dolungasang ni tuhkehn wain tuhke tekatek. Kitail sohte kak dolungasang kehngid ni tuhke leles. Uhdahn kehngid pahn kapwarehda kehngid. Wain pahn kapwarehda wain. Pwe ih me connectehng. Duwehte komwi oh ngehi. Atail mour pahn kasalehda ihs mehnia tuhkehn wain me kitail connectehng. Ma kita connectehng ni tuhkehn wain mehlel, a uhdahn me mouren me mehlel pahn sansal nan ata mour ansou koaros. A ma kita connectehng ni tuhkehn wain likamw, likamw mehlel me pahn wia sansal nan ata mour. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, sohte pak ehu mehlel oh likamw kak patpene, uhdahn re anahne katohrohrpeseng. Anahne katohrohrpeseng. Nan Kalesia 15:22 kasale, nan Kalesia 5:22 kasalehiong kitail, wahn tuhkehn wain mehlel oh wahn tuhkehn wain likamw, wahn Ngehn Sarawi oh wahn uduk. Kitail pahn wadek nan 15:22 dene, a iet akan wahn Ngehno. De kitail kak koasoia, a iet akan wahn tuhkehn wain mehlel. Limpoak, perenen, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat, opampap, oh liksang me suwed koaros. Wahn tuhkehn wain likamw, likamw, aklapalap, peirin, pohnmwahso, soahng suwed kan koaros, ih me pahn kasalehda wahn tuhkehn wain likamw. Wasahn wadawad kasalehiong kitail me kitail sohte kak dolungasang ni kehngid tuhke leles. Uhdahn kitail pahn dolungasang kehngid ni kehngid. Kitail pahn dolungasang wain ni wain. Kitail pahn dolungasang mehlel ni tuhkehn wain mehlel. Kitail pahn kapwarehda wahn tuhkehn wain mehlel ma kitail pahn poadehng ni tuhkehn wain mehlel. Kitail anahne tamataman me soahng ehu me Koht sohte lidere rehmwi oh rehi, iei atail mehn pilipil. Koht mweidehng komwi oh ngehi kita en pilada, kita en doadoahngki ata mehn pilipil, oh kita pilada dahme kita en momourki. Ih me kahrehda ansou koaros e kin kasalehiong kitail soahng riau: alen komour, alen mehla. Mour soutuk, mehla soutuk. Ahl tehlap, ahl tehtik. Pwe e men kasalehiong komwi oh ngehi me e mweidehng kita pwung en doadoahngki ata mehn pilipil. Dahme kita pahn pilada, a ih me pahn wia ata mour. Ma kita pilada tuhkehn wain mehlel, a wahn tuhkehn wain mehlelo me pahn sansal nan ata mour. Kita pahn kaskasalehda wahn tuhkehn wain mehlelo. A ma kita pahn poadehng ni tuhkehn wain likamw, a ih me pahn wia sansal rehtail, likamw oh wahn likamw akan koarusie. Nan Kalesia 6:8 kasalehiong kitail, ma e padokedi nan mwetuwel en palinuwere, inengen palinuwere, e pahn dolungasang mehla. A ma e padokedi nan mwetuwel en Ngehn, e pahn dolungasang rehn Ngehno mour soutuk. Eri, kitail dehr pwangahkihda atail wiewia mwahu kan, pwe ma kitail sohte pahn pwangahkihda, ansou pahn leledo, kitail ahpw pahn dolung. Ma kitail pahn pilada padokediong mwetuwel en palinuwertail, inengen uduk, a uhdahn kitail pahn dolungasang mehla. A ma kitail pilada padokediong ni sampah wet, inengen Ngehno, a uhdahn kitail pahn dolungasang mour soutuk. Kapingkihong Kauno sapwellime mahsen me kasalehiong kitail soutik en rahnwet. Ngehi aramas emen me iang rong sapwellimen Koht mahsen, oh ngehi pil doadoahngki ahi pwungen pilipil. Nan pahr 1996, I pilada, I pilada me I pahn mweidehng Sises Krais ahi mour. I pilada me I pahn poadehng ni tuhkehn wain mehlelo. Sang nan pahr 1996, leledo nan 2020, pahr wet, saik pak ehu I koluhkihla pilipil me I wiahda. Saik pak ehu I pwangahkihda mour wet. Saik pak ehu I kaulimkihla mour wet. Dahme I wia? I kapkapingki nan ahi mour, pwehki I kehn soahng laud manaman me Koht wiewia nan ahi mour. I kehn soahng tohto me Koht kapaiahkin ie. I kehn sapwellimen Koht limpoak nan ahi mour. Ansou kan me I kin sohpai soangen kahpwal akan ni sampah wet, I kin kilang manaman en Koht. E kin save ahi mour nan soangen kahpwal kat koarusie. I kamehlele ma Koht kak wiahiong ie soahng wet, a uhdahn Koht pil kak wiahiong komwi. Ma komwi pilada, komwi en pil iang poadehng ni tuhkehn wain mehlel. A ma komwi pilada, komwi en poadehng ni tuhkehn wain likamw, komwi pahn dolungasang mehla. Eri I kamehlele me sapwellimen Koht mahsen e inenen sansalehng kitail soutik rahnwet, me komwi oh ngehi, kitail uhdahn anahne poadehng ni tuhkehn wain mehlelo pwe kitail en kak diar komour. Ma kitail pahn kapwurelahng kupwuratail nan pwuken Genesis, ansou me Koht ketin wiahda mwahmw akan, e mahsanihong Sehdo, Sehd, kapwarehda mwahmw. Ansouo mwahmw miehla nan Sehd. Ansou me pahn wiahda tuhke, e mahsanihong pwehlo, pwehl, kapwarehda tuhke. Ansou me pahn wiahda kitail aramas, e pein mahsanihong pein ih, a met kitail wiahda aramas rasehng kitail ni mwomwatail. Me kasalehiong kitail me ihte wasa me komwi oh ngehi kitail kak diar ie komour oh nsenamwahu rehn Kauno. Pwe ih wasa uhdahn kitail wiawihda, oh ih wasa me kitail kak diar komour rehn Koht. Mwahmw akan ke pahn pwekadahsang nan sehd, re pahn mehla. Pwehkida re sohte wiawihda, re mihmi nan sahpw. Wasa me re wiawihda, re mihmi ie nan sehd. Re pahn ehuong sehd pwe ren kak momour. Tuhke kan ma komwi pahn usadahsang nan pwehl, e uhdahn pahn mehla. Pwe tuhke kan wiawihda pwe ren ehuong pwehl pwe ren kak wie momour. A komwi oh ngehi, kitail wiawihda pwe kitail en ehuong Koht pwe kitail en kak momour. Soutik en rahnwet, pilipilo e inenen kesempwal, e mihmi rehmwi oh rehi. Ma komwi emen me iang rongorong ngilei soutik en rahnwet, saikinte pak ehu ke mweidehng Sises Krais ahmw mour. I kamehlele me soutik en rahnwet Koht mweidehng komwi en iang rong mahsen wet, pwe ken kak wiahda ahmw pilipil soutik en rahnwet, ken kak iang poadehng tuhkehn wain mehlelo, pwe ken kak kapwarehda wahn tuhkehn wain mehlelo ni sampah wet, oh wahn tuhkehn wain mehlelo ih me pahn kasalehda lingan en kahlepen tuhke. Komwi oh ngehi, ih kita me kaskasalehda lingan en Krais ni sampah wet, ma kita pahn kasalehda wahn tuhkehn wain mehlelo ni sampah wet. Kamehlele me soutik en rahnwet, I en pil ehu kapwurehiong, kaidehn sapwungala ieu me ke iang ki patehng de iang rongorong ngilei soutik wet. Ma saik pak ehu ke mweidehng Sises Krais ahmw mour, I kamehlele me ahmw soutik en rahnwet, ke dehr nda lakapw, pwe ke sehse dahme ke pahn audepe lakapw. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, rahnwet iei rahn en komour. Ma ke rongorong, rahn me ke rong mahsen en Koht, ke dehr soikala, ke dehr koasoia lakapw. Rahnwet iei rahn en komour. Rahn me ke rong mahsen en Koht, ahmw rahn. Kaidehn sapwungala ieu me Koht mweidehng ke ken rong mahsen wet rahnwet. Ahpw ke anahne wiahda ahmw pilipil rahnwet. Mweidehng Sises Krais ahmw mour, pwe ken kak ahneki mour soutuk. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Keieun Sohn 5:10 mahsanih, 9:10, 11. Kohla e mahsanih, mehmen me ahneki sapwellimeo, e ahneki mour wet. A mehmen me sohte ahneki sapwellimeo, e sohte ahneki mour wet. 13 mahsanih, I ntingkiwohng kumwailehr met pwe kumwail en ese me kumwail ahneki mour soutuk, kumwail me pwoson mwaren sapwellimen Koht Iehros. Ihte ahl en komour iei Sises Krais. Pein ih mahsanih nan Sohn 14:6, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma sohte ngehi. Ihte ahl en Sises Krais. E mahsanihong kitail nan Wiewia 4:12, sangete reh me komourpen sampah kak dierekdahsang. Pwe ihte mwahr wet me Koht ketikihong kitail pwehn wia komourpen kitail aramas. Sohte ehu mwahr. Soutik en rahnwet, e saik pahn dala, komwi en likwerihong Sises Krais. Ahmw soutik wet, ma ke rongorong ngileiet, I men pekihda rehmw soutik en rahnwet, en ahneki mohngiong aktikitik oh likwerlahng Koht, mweidehng Sises Krais en kaunda ahmw mour. I men lidehng komwi nan kapakap ieu me I wia nan pahr 1996. Mweidehng Sises Krais en kaunda ahi mour. Ma ke pahn duwehie me wia kapakap wet sang nan mohngiong, a uhdahn Sises Krais pahn wekid, Sises Krais pahn change ah mour. Ih tepin manaman me Sises Krais pahn wia nan atail mour, a pahn wekidala. Ih tepin manaman me Sises ketido wia ni sampah, wekidala pihlo ong wain. Eri ih manaman me e pil pahn tepin wia nan atail mour, a pahn wekidala. Ma kitail koasoia me kitail mweidehngehr Sises Krais atail mour, ahpw atail mour saik change, kitail saikinte mweidehng Sises Krais. Change, ih me kin kasalehda me mehlel kitail mweidehngehr Sises Krais atail mour. Eri soutik en rahnwet, I men pekihda komwi en iang ie, kitail ehupene nan kapakap wet me I wia nan pahr 1996. Mweidehng Sises Krais en kaunda ahi mour unsek. Eri I men pekihda komwi en iang ie, kitail ehupene nan kapakap wet. Kitail ehupene, kitail kapakap. Likwerlahng Sises, wiahki pein ahmw ong Sises. Kaidehn ei ndaiong ken alasang ie, me ke pahn alasangki, ahpw en wia pein ahmw kapakap. Likwerlahng Sises soutik en rahnwet. Kitail ehupene, kitail kapakap. Kaun Sises, kalahngan en komwi pwehki sapwellimomwi mahsen me inenen sansalehng ie soutik en rahnwet. Kaun Sises, komwi ketin kasalehiong ie me mie tuhkehn wain mehlel oh tuhkehn wain likamw. Komwi kasalehiong ie soutik en rahnwet me I anahne I en pilada tuhkehn wain mehlelo pwe I en kak diar komour. Soutik en rahnwet ni ei rong sapwellimomwi mahsen, I kamehlele, Maing Koht, me I anahne tuhkehn wain mehlelo. I anahne poadehng ni tuhkehn wain mehlelo. Kaun Sises, I patohdo rehmwi, I wehkada soutik en rahnwet me mehlel ngehi aramas emen me dipan. Oh I peki komw ketin mahkihong ie ahi sapwung kan koaros me I wiadahr sang mahs leledo rahnwet. Kaun Sises, komw ketin mahkihong ie. Iet ahi mour, I ritingadahng komwi wenihmw en ahi mohngiong, luke komwi, komwi en ketilong, kaunda ahi mour unsek. Wiahkiniehla aramas me komw kupwurki en wiahla. Sang met pil pahn kohkohlahte. Pein insenei kan solahr pahn kaun ie, ahpw komwi me pahn uhd kaunda ahi mour sang met kohla. Kaun Sises, kalahngan en komwi, I peki mepwukat koaros ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Amen. Ma ke iang ie wia kapakap wet sang nan ahmw mohngiong, I men ndaiong uhk nan Kaudiahl 3:20, Sises mahsanih, iet lelehr ni ahmw wenihmwo wie letelet, mehmen me pahn ritingada ie, I pahn pedolong reh iang ih oh e pahn iang ie sahm pahn konokonot. Kuloak me ke likwerlahng Sises, Sises dolongehngehr nan ahmw mour. Mour soutik iei ahmw. Ke dehr peikasalki pak ehu. Mahsen en Koht sohte kak sapwung pak ehu. Mahsen en Koht, lahng oh sampah pahn sohrala, dahme Koht mahsanih e pahn poatopoat. Ma e mahsanih ke ritingada pahn pedolong, e pedolong. Ihte me ke anahne wia, kamehlele. Kitail sohte weweidki dahme kitail kehn, ahpw kitail weweidki pwoson. Eri ni ansou me kitail wia kapakap wet, ritingadahng Krais atail mour, Krais ketilongehr, Krais kaundahr ahmw mour, mour soutik iei sapwellimomwi. Ke dehr peikasalki, I men kapwurehiong, mour soutik iei sapwellimomwi. Pein Sises mahsanih, mehmen me ahneki sapwellimeo, e ahneki mour wet. Mehmen me sohte ahneki, e sohte ahneki mour wet. Kamehlele mahsen en Koht, koapworopworki mahsen en Koht, likih mahsen en Koht. Nan Keieun Piter 2:2 mahsanih, kumwail duwehla seri pwelel kan me kin ngoangki kang kilendihdi mehlel en palingehn, pwe kumwail en kak keirda oh mourkihla. Iei me komwi oh ngehi kitail anahne wia. Kitail anahne wadwadek mahsen en Koht, kitail anahne wia kapakap, pwe palingenitail en kak koahiekla, en kak keirda, oh kitail en kak ahnekihla mehlel koapworopwor en mour rehn Krais Sises. Kalahngan en kupwuramwail koaruhsie, ih met me kaimwisekala atail sharing ni soutik wet. Iei ahi kapakap me dahme kitail ehupene soutik wet, e pahn wia mahsen mengei me komwi pahn rong oh kak daperedi oh wehwehki. Kalahngan, Kauno Koht en ketin kapaiada kitail koaruhsie, mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Amen.